Harenda kamractwa. Czuje się chopie Blank samotny, osobni. Nie mo się z kim wypuścić kaś na sprawonki, na jakiego sznapsa, laga piwa, albo na frelki. Mogesz chopie, ale za pieniądze najmać se kamrata na pora godzinu. Wiecie, jeszcze nie tak dawno kamractwo znajdowało się na coraz krótszym listeczku zachów festelnie pożądanych, jak szczęście, mądrość, wiechniste powietrze, zdrowie, wzięcie u freli, których nie za się lajsnąć za pieniądze. W tym naisto lagramęckim ochlapnionym dojmętu świecie, pełnym ci cudzych ludzi, za kamractwem trzeba było długo sznupać, kamractwo trzeba było znosić i festelnie nieskocznie piastować. A teroski mogę se opie obsztarować jakiego przyjaciela, kiejno chcesz i na jak długo chcesz. Zapasowno dowka możesz najmać kogosik, z jakim pójdziesz do muzeum, na siłownię albo na sprawunki, idzie powiedzieć, co Blank cudzy jest twoim kamratem, podwójnie wyrychtuje ci opie rechnunku. Te niepokojące zjawisko ma swoje napoczęcie w Japonii, ale jest ci się już zadomowiło w Ameryce i u Englanderu, a pole kuśku, jak wszystko, co amerykańskie, przyglądzi się i do nas. Są już ostomajte zajty ze kamratami do obsztarowania se, a jeden istny Scott Rosenbaum i że tyż te łożliwe Żydy na wszystkim poradzą utorżyć, to prykuje, że jego serwis społecznościowy Rentafriend.com patronuje no kamractwu platonicznemu, duchowemu. Każdy, kto spodziewałby się czegoś innego, można zbereźnego albo sprośnego, jest zaroski ze tej ferajny wysztrychnięty. Mam kamrata Teda we Chicago, w którym ideczko porozprawiał o tym cufal. Wziąć się on sprawa we swoje ręce i wynajął se takiego kamrata, w który się mianował Andy i był szauszpilerem. Trafił się z nim pierwszy raz w kafeju, przywitać se Andy przeprosił ci go za swoja cigowo brudka i srogie paje i wytyplikował mojemu kamratowi, co by tego wszystkiego nie wziął naprawdę, bo to ino na potrzeby dramy pergent, we której na odwieczesz grywał. Jak prawdą to żaden jeszcze temu Andemu z korzy nie płacił, co by był komuś przyjacielem, ale sam genau miarkował i poradził spokopić czyjąś potrzeba dla istnięcia się asysty. Kiedyś sam przekludzie się 1,5 roku temu nazad ze Londynu do Chicago, sam się biedził ze skuplowaniem nowych znajomości. Gołędzili się tak, mój kamrat Ted z tym Andym przy kafeju i sznapsie o muzyce, o wszystkich bieżących wiadomościach, wzlotach i padnięciach jej żywowycio. Nie osprawiali, jak mnie klerował Ted Blank o uczuciach albo związkach, nie odgrzewali żadnych starych geschichtów. To ci na ten szymel było te kamractwo. Szlimowało to i mojemu kamratowi Tedowi, a i Andy czuł się tak Blank tak samo. Bo przeca bolał za to Ted, co by się tak czuł, prawda? A tak ci konkretnie kajsi kole $100 bez godzina, co mu klapowało to, co klapowało mojemu przyjacielowi Tedowi. Muszę przyznać, i że jest we sztychu skuli tej idei. Co i raz trefią mi się, że brakuje mi bardziej samotności niż na łopach. Toż też bulinie komuś za asysta zdomi się utratą nie no pieniędzy, ale i mojego czasu, w który tak poprawdzie mógłbym przetrowić są we własnej izbie. Zdało się tak ale Tedowi, i że Andy mogło festelnie rot. Znadną rzeczą nie był tak do ostatka tego isty. Bali, kiedy wypożyczasz przyjaciela na pora godzin, nie musisz tropić się o to, co też on to łocia miarkuje. Podanie jak ty, nie musisz się tropić, co też dekorator wnątrz myśli o twoim zaklamoconym, ale miluśkim i przyjemnym pomieszkaniu. To wszystko ale jednakowo sprawiało, co Tedowi zdawało się, że te jej tymczasowe kamractwo wyraźnie bardziej skupczało się na nim samym. Kiedy oni oba deptali na szpilplac pograć we futbal, a Blank ci nie poradzili wypokopić nic inszego na łozrywka, Andy sztyc podobał bala, a Ted strzelał tory.
Blank ci też nie przyszło temu mojemu kamratowi Tedowi dać dziebko pożyczanemu przyjacielowi spróbować. Richtyczny kamrat wnet by się rozgzuchał, ale nie Andy. I już zaś nie nastykło im konceptu. Powędrowali do Teroskiej i uno z modernego pubu, kaj udało im się stworzyć atmosferę rytmicznego chłopskiego trefu przy piwie. Ostomajte wiece, wizgierne chwilki cichości, ostomajte szpasy, wspólny język na chłopskie tematy. Kaj byś, ojgen, tak dam na nos bez sufal trefił, powiedział mi ten Ted, nie przyszedłbyś na te idei, że my nie są kamratami. Może mnie bestuż i że chłopskie kamractwo, ja im fachowo znajomość wyglądają z boku w spodanie. Obie cechuje tako samo nonszalancją. Amo można i skuli tego, co Andy jest dobrym szauszpilerem. Nie miarkuja, ojgie wiesz, rządził dalszy ten mój kamrat Ted, bo ci go jeszcze nie oglądał na binie, bo też przecież nie jest on moim rytycznym przyjacielem. Ten Andy był zajmieni i że corowski srok kwolba te usługi polegające na wynajmowaniu przyjaciela bierze się radzi ze potrzeby blank luźnej, blank też niezobowiązującej asysty, a nie, tak do ostatka, ze samotności. Nie jest sam oknutlowanie kamractwa, powiedział kiedyś mojemu kamratowi Tedowi Andy. Teroski żody nie chce mieć hormi, srogi i trzelotki bliskich przyjacieli, bo to zatela chrympluje nasze żywołyci. Jeszcze jeden, jak Korien wspominał Ted, te komentarze Andego są po prawdzie interesantne i rzeczy, ale rącz jo za to bula pieniądze, to jeśli nie mnie godzi się godać, a jemu ino słuchać. Wiecie, ten mój kamrat Ted zawdy miło wspominał dnioszki przetrobione za Andym. Ten Andy był naisto galantnym frycem i był Ted isty i że na różnica wieku mogliby zostać rytmicznymi kamratami. Jeszcze jeden, ciągnął dalszy Ted, godanie pyrsk wylazowało nam deczko niesporo i zawalato. Nie godaliśmy do siachowsie, nie snochwialiśmy, nie obiecowali, co się kolejny roztrefimy. I no sztajfny Andy dróg, takie szwerne podanie dłoni i niepewny uśmiech był. Pora godziny skorzy już blank, ojgen przepominał, jak to też ten Andy wyglądał. Ale mu zrobił zdjęcie mobilniokiem, będzie mi się one wyświetlało, kiedy glingnie do mnie. Coś też to mi ojgen przyrazło na myślonek. Przecież on nigdy do mnie już nie zaglingo. Ale ja tak prawdą to nie chciałbym dożyć tego czasu, tej chwilki, kiedy miasto ci rytycznego kamrata i przyjaciela musiałbym se lajsnąć jakiego kerla, co by ze mną szedł do Petra na piwo. Eugen z Pnioku.